Minista wa ugima thirikarini nene niwe Susan Nakhumicha na augite makarutha buria kumbikana kutheria rwang'i rwa NHIF na nkuruki gukinyaniria mubango wa ugima uwicikene muno ta universal health care. Nawe minista wa kigina Professor Njuguna Ndung'u na augite thirikari ikathi na mbere gutenga mbia cia utungata wa antu akama arito gutigira gutiwe ugakua akibewa mwana, na auritie thirikari cia kaunti kubwithia nkuruki utungata kiri macibitari ma matura. Anthony Kathinya na riboti ino. Kuringana na ucunkuni bwa rwang'i rwa thirikari rwa utarani kana Kenya National Bureau of Statistics, amwe na ucunkuni bwa mekarika nkurani maria methagirwa makithithika kenda gutetheria thirikari gwitithia na mbere ngugi ciayo, gicunci kia 88 gia ekuru baria bakugia na aana kiri miaka 2 mituku bajaririte mathibitari. Na kiri ekuru baba gicunci gia 17 bakigijaga na aana baba gwitukira mutaratara wa cesarean, rwang'i ruru rukirithagia ati kujiara na cesarean kwithiritwe gukiongereka kuuma mwaka wa 2014, aria gicunci kiari gia 9. Ripoti ino ikithijaga na mbere kwirithia ati kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Kiambu, kaunti ya Tharaka Nithi, amwe na kaunti ya Nairobi, nijo ji iguru na namba ya ekuru baria bakujiara gwitukira mutaratara uju. Kiri o gi ucunkuni bubu bwa KNBS, kiri aana 1000 baria bakujiarwa, aana 32 ni bakujaga kiri ndi ya mwaka umwe nyuma ya kujiarwa. Ucunkuni bubu bwa rwang'i ruru bukithijaga na mbere kwirithia ati kiri antu bana, muntu umwe aki no endea insurance ya utungata bwa thibitari. Bubu bugikarikaga mono kiri miji minene gukira maturani. Kaunti ya Nairobi igitongagiria nene na kwithirwa antu baingi bena insurance ya ugima bwa mwiri, kaunti ya Mandera na ikujagia nyuma. Akiaria kiri urugire bwa ripoti ino, waziri wa ugima bwa mwiri Susan Nakhumicha ni augite agatigira kureta ugaruruku buria bubatirie kiri rwang'i rwa NHIF kenda gutigira Akenya bakwona utungata bwega mathibitarini. My ministry is spearheading the government's commitment of accelerating the attainment of universal health coverage. To optimally do this, the use of relevant and up-to-date data is a key requisite to enable evidence-based decision-making. Kenya Demographic Health Survey is one of the very important sources of health data that we use to complement routine health data. This data has provided a good background for reforms at the National Hospital Insurance Fund as we structure how best to implement universal health coverage through primary healthcare networks. Actually, Professor Ndung'u, now I have the confidence to stand and say, I must clean up NHIF. Amwe nogu waziri wa kigina, Professor Njuguna Ndung'u, niongerete kuuga ati thirikari ikathi na mbere kwongera kigina kiri ministry ino ya ugima bwa mwiri, kenda gutetheria ekuru mono kwona utungata mwega mathibitarini, mono mono kagita karia bakujiarana. The government will continue to allocate more funds to people, sorry, to Kenyans to provide free maternity health care services to ensure that no woman dies while bringing forth life. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya. The 2020